أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. مبحث الفروض العينية. تجهدير نطق بيانا فصيح جب فرض عينان مرد مليح كو إيمان إسلام صوم صلاة لسر مال داران حج زكاة لسر تاج فرضان أي نور جان بزانيت أركان شرط ديوان حكي حكم شرعيت محتاج به جبوزان ناويد منقاد به تو إيمان باور يا دل بزان مطعبون إسلام بظاهر بزان ولكن قيك بيكينا بتن مسلمان بهر دوانا بتن تو معناي شهدك وباور بك تلفظ اگر قادر بك ج كفر تو بشك وخارج دكي ولي أصل ديني تحاصل دكي وكيكو دقلوي عمل جيبكي تو إيمان إسلام كامل دكي معاني جبوي أبنجوه بدي تو معبود بالحق تنجب الخدي. مبحث الصفات السلبية. وجودا وعين جبو ذات وين أول آخر ضد أوي نمثل ظهير وزير مكان مانع معين جهات زمان نجسم نجوهر نور عرض نذو لون مقدار شكل مراد نأولاد زوجات نباب ندان هم كوف موت زوال خدا نصوص كدال لشولا محال مؤول كمسبر أهل ضلال جنفسات نزيك ترنيت يا خبير بأفعال قولت يا. مبحث الصفات السبعة القديمة. صفات د سبعة أزل وهنا نعين غير وكتمنا حياة دقل علم سمع بصر إرادات دقل قدرة خير شر مريد جبو خير شران ولي رضاوي تنينا بشولان لي أويدي كلام بسيط قديم حروف لغة حادث أي حكيم بقرآن غير ومنسوخ بون أو حكم خند مبدل نبون حتى كو قيامات دهر دو هبن دو عقباي خوانداي وهر هبن. Sıfatê kemalê hemî Rab hene, Simatê di neqsê ne mewcûd ne. Tu navan tu bê şer'ê lê damene, Ji nehwî du neh navê wî zêde ne. Ji ketima edem alem anî wucûd, Bi vî wecihê ehsen wî şahê wedûd. Tu me'dûm û hadis bizane ewî, Heyûla tu nîne ku alem ji wî. Mebhetul Melaîke Melaîk ji bo wî hene bê eded, Mudamê îbadet dikin bê meded. Hinek jî xewas in welê her yekî, Vebuhetî kirî ew ji bo şûlekî. Enasir çihar in ji wan in melek, Wekî îns û cin û re qismê gelek, Di wan û di me ax û cînnan hewa, Di şeytanê nare ew ê bê newa. Ne mêr û ne jin bê xew û vexwarin, Li şeklanê qadir bi çeng û perin. Fena dê bibin ew biçin cennetê, Ji bo ehlê wê re bikin xîdmetê. Mebhesul Rîsale Muhammed Resûlê Xweda ye hînar ji bo ins û cin û melek pêşîwar. Bi dînê wî dînê dî mensûxê bûn, kemal û fedil bû me pê zêde bûn. Xwedê ew kire xatemê enbiya, welakîn ew e serwerê etqiya. Ew ê Ebdullah babe da Amîne, Medîne û Mekke mewlid û medfene. Ji nesla Qureyş e ji tuxmê Ereb, Nubuwet di sala çilî dayî Reb. Sisê dîk û borîn û ew bû Resûl, Mekke bû xwe deh salê dî kir qebûl. Ji Mekkê ku balê Medînê ve çû, li wî deh biwarîn ji dinyayê çû. Mebhetu Şemaîlîhî Li wî qametek mu'tedil bû letîf, ne kurt û dirêj û ne dexm û daîf. Ne reş bû spî sorekî esmerî, Mudewwer bû wecih û rihên enwerî. Ew ê çav û birhê mukehhel hebûn, Ji deh ta'an şeyba wî ne zêde bûn. Bi roj û bi şev hem li pêş û li paş, Wekî yek didî haşe înkarê haş. Mebhesul Mi'rac Ji Ke'ba munewwer Xwedê leylekî bire Mescidul Eqsa ew lehzekî. Hemî enbiya lê civan wê demê li wê bû îmamê ew ê alemê. Ji wê ew bire Sîdretul Munteha bi qabê du qewsan ve bal xwe giha. Bi ruh û cesed ve ewî bir siwar, bi çavê serê xwe Xwedê dî du car. Mebhesu ru'yetî. Du dunyayê kes dî ji bil wî nedî, di uqbayê mu'min dibêjin me dî. Li wî ew dibînin Rebbê alî ye, welakîn heqîqet nizanin çi ye. Bi hindê Resûlan îmanê tu bîn, tefadul ji bo wan li nik xwe nebîn. Mebhesu tefadulî. Welê nas dalin li fedla hinan, ji bo te bibêjim hemî efdelan. Îbrahîm û Mûsa û Îsa û Nûh bi tertîbê efdeltirin paşî Nûh. Resûlên li dû wan re pêxemberên di pêve xewasê melek bêhtirin. Ji amê melek qençtirin ey ciwan, jinê dunyewî çêtirin ji hûriyan. Ji hindê jinan Fatîme pê veda, li dû Aîşe ne heçî ma beqa. Ebû Bekr efdeltirê ummetê, di kufrê nebûrandî yek saetê. Li pêve Umer ê ku navdayî ye, bi Farûqê Usman li paşî wî ye. Li dû wî Elî sahibê Zulfîqar, evananê seh sal xîlafet biwar. Li peyvana Se'd û Zubeyr û Se'îd digel Ebdurrehmanê bûye şehîd. Digel Talha û Bû Ubeyde bizan ku Eşrul Mubeşşer bûye navê wan. Sebeb wî ku mizgîniya cennetê ji bo wanê hatî jinik hedretê. Hemî ehlê Bedr û Uhud bey'etê muheqqeq bûye dê biçin cennetê. Weha reng ezwac û îtra Resûl ji eshabê dî re ye erca dixûl. Ji herba sehaban mekin qal û qîl, Behiştî ne hem qatil û hem qetîl. Hemîdê û babê di pêxemberan, berî ne ji enwaê kufr û şerran. Mebhesu ededil enbiya. 420 hezarin nebî, Rusul 313in ey ebî. Di Qur'anê bîstin digel heşt dî, kutub sed temamin digel çarê dî. Ji wan her çi tiştê ku xaric dibe, ne pîs e elem belkî pê xweş dibe. Ne ehlên gunehkar û eybdar û jin, ji pêxemberî re welî qismê jin. Dibin ku welî bin keramatê wan, di dunyayê heqin mebe diddê wan. مبحث تأثير الدعاء. Duayan bêşek eser bû hene ji def'a belayê re hingamene. Xweşin Xudr û Îlyas û her vê demê nebîne li derdan dikin melhemê. Di Luqman û Îskenderê lec meke, ne pêxemberin wê înadê meke. مبحث نصب الإمام. Ji ferdan e nesba îmamê ku dîn hifiz kit ji mezlûmê re bit muîn. Heram e li xelqê xurûca li wî eger çi ku cewrê bibînin ji wî. مبحث الاختيار الجزئي. Xweda xaliqê cumle fi'la te ye welî îxtiyarî bi destê te ye. Ew e mubdi'ê fi'l kasib tu wî cezakar fi'la ku talib bi wî. Eser ku li fi'lê muretteb dibit bi îcad û fi'la wî peyda dibit. Dişîtin we bê fi'l peyda bikit ku bê çav û goran bîna bikit. Ew ê fi'l cumle dibe illetin welakîn ne xalî ji meslehetin. Ecel her yeke ger çi kuştin bitin qeşûlek li wî nabe wacib bitin. Wekî ku li te ew nekit şefqetê tu naçê biheştî sebeb taetê. Welê ferz e daîm tu taet bikê recaa qebûlê ji wî her bikê. Heram her wekî hillê rizqe ji wî eger çi mueqeb dikit te bi wî tenasux ji bo ruh hulûla Xweda tu nînin eya mu'minê can feda. مبحث علامات الساعة. Elamet ji bo saetê rapirin bi kullê ji ferda nebawer kirin. Zuhur bûna Mehdî xurûca Deccal dê nazil bi Îsa ji bo zî delal. Emel dê bi şer'a nebiyê meket xeracê û dînê filan berzeket ji paşt heftê salan neqil dê bibit di qebra nebiyê me medfûn bibit. ويأجوج مأجوج كبر هيبة دقل دابة الأرض رج دركتن جمغرب فأوكو جوي دركبت دريتا وبإيدي المدى كبت. حديثا دجال حمي حفظكن مدامج فتنة وتعويزكن. مبحث سؤال القبر ومبحث القيامة. Ezab û suala di qebrê heşr, hisab û sirat û mîzan û neşr. Digel cennet û hewd û narê heqin, wiha rengê çav û sihir jî heqin. Li esmanê heftê ye cennet niha, cehennem li bin erdê ye her wiha. Digel hindê eşya fena dê bibin, ji bil zatê Reb paşî ewde dibin. Di eczaê cismê fena bin ji bin, ji bil es'esê paşî mehşûr bin. Xwedê dî ewan faniyan ewde ket, bi erda hisaba xwe hazir biket. Dirêj ket siratê li ser agirê, wed'i ket şehînê li dû vê pirê. Bidit destê rastê kitaba hinan, bi destê çepê yê hinan bêguman. Hisaba gunahan ji xelqê biket, xeraban û qencanê pê ferq biket. Evan dê bi fedla xwe derbasî ket, ewan dê di narê de waqi' biket. Heçî cennetê dî ji hewdê vexwin, hemî cehennemê her hemîmê vexwin. Gunehkarê paşî dê jî derkevin, tu caranê kafir bi dernakevin. Zulm nîne edl e heçî ku biket, di mulkê xwe de ew teserruf diket. Li her yek ji me kafirek wî heye, bi fedla Xwedê ew fîdayê me ye. Mirovê gunahê mezin her kirî, muheqeq nehin ew ji bo agirî. Muezzeb diket yan azad diket, ji wîranê xel jî şefaet diket. Ji rê ve Muhammed şefaet çiye, di pê ve heçî ku xwedan qenciye. Ji bo şehidê me'na evin bê temam, ew ê lefzê meşhûr beynel ewam. Wenîne tu bêvanê mu'min nebê, welakîn bi înkarê kafir dibê. Çi ku ferz e tesdîq bikê tu bira, bîma qed etana resûlul wera. Wiha rengê tiştê wekû muctemi', li wê bûne mu'min eya mustemi'. Neku şeyekê jî tu înkar bikê, xwe bêdîn û ehlê cefayê bikê. Bifikre di xelqê Xwedayê wiha, ji erdê heta Sîdretul Munteha, ku îz'anekî wî demê zerreyek, ji behra edem nayê bêbariyek. Mebhethul Eimme, Behsa Îmama. Mezahib çarên îmamê diwan li heqê ne her çar bêşek bizan. Ku Nu'man û Ehmed û hem Malik in, ji dînê me re Şafiîye rukin. Îmamê me ye Eş'erî ta nehir, Ebû Mensûr ê Maweraun Nehir. Eqîda ku ew her du pê qaîl in, ew e heq 72 batil in. Heçî ku li ser wê eqîdê nebit, ji ehlê fesadê û bid'et dibit. Welê ehlê qiblê tu kafir mezan, serîhê ku kufrê nebînê ji wan. Di razî nebê tu bi kufra kesî, li îslam muhîbbanê lezkey besî. Tu enwaê sihrê mezane helal, mebêje kesê kafirê dîn betal. Tu caran tu dawa xwedayî meke, suquta tu teklîf îzhar meke. Mulettex meke qet perê mushefan, bi tiştê necis emd û hem mescidan. Mueyyen li kes le'netê tu meke, li ehlê ezabê umûmen bike. Mebhethu tesewwufî wel exlaq. Ji emradê dil ranê ferda dewa, ku hirs û hesed kîbir û ucb û riya. Gelek bûne malê ye pir lez kirin, li şûlanê tezyîn û hez jê kirin. Bi rehgirtina mezheban û erên, tama'ê ji xelqê bexîlê kirin. Gelek xwarin û şehwet û sû'îzan, ji xelqê û cehla ewamê dikin. Derên ew ji dil ra wekî ku vebin, di pêranê nefs û le'în çêdibin. Muretteb dibêtin li e'da ji wan, afatan tu guhdêre xasê lîsan. Kelamê dizê de kelamê betal, xusûmet di heqan mîra û cidal. Bi sun'et xeberdan û fehş û dujîn, li tiştanê le'net bi xelqê kenîn. Sira xelqê gotin derew der yemîn, ghîna ê ji we'da derew ey emîn. Tu ezmanî û ghîbet û medh û zem, nemamê herîfê kirin dem bi dem. Sualê dizê de cewaba ewam, nezanîna xet'ê di fehwa kelam. Îlaca evane xeber qet nedan, mudamê zikir kê bi qelb û lîsan. Tu dermanê hirsê qenaet bizan, ji mehsûdê re bêje medh û duan. Ji avek mehînê tekebbur meke, tewadu ji xelqê Xwedê re bike. Ji şola çûne to çi ucbê dikê, ji Xaliq nebîtin ne hedde bikê. Qe nef'ek li te bê Xwedê nabitin, ji bil hebtê ta'et riya nakitin. Tu malê ji xwe zêde telbe meke, di şûlan de cehdê li sebirê bike. Tu tezyînê bavê bila te bivê, bi rehgirtina te xwedanê nevê. Di ernê tu bîra xwe bîne leîn, sualê meke ji xeyrê şahê emîn. Li xeyr û zekatê telef ke tu mal, li birsînê cehdê bike mah û sal. Mirovê ne mehrem tu têkil mebe, mijûlî ji eyba xwe pirtir mebe. Sualê ji mahir fuhulan bike, dewaê di lazim evin debt bike. Ji ferdane te'lîmê dana evan, li ebû li ced seyyid û mude'an. Wesî û qeyim multeqit muste'îr, îmam û xizim salih û destegîr. Ji ew paş ku zanê te ev wacibat, tu guh dê reşûlê di mustehsenat. Tesewwur di vê alemê de bike, bi dil can tu xelaqê wî nas bike. Mucerred bike qelbê xwe ji masîwan, li ber wê tune tu bibîne ewan. Ji fikrê û zikrê xwe xafil meke, recaê û xewfê ji wî her bike. Riayet bike emr û nehyê di wî ku îhsan û lutfê bibînê ji wî. Wekî ku digel wî tu gavek biçê, digel te gelek tî tê ey multecî. Di nefsa xwe de jî tefekkur bike, ji avek tune çêbûyî lec meke. Çiqa ku tu nefsê tune ed bikê, uluwa meqamê xwe hasil dikê. Qeşûlek ji wê re hebê tu mepirs, eger taetê jî bikê jî bitirs. Dibêtin te meşgûlê xeyrê biket, ji heqan û ferdan te gafil biket. Heçî qenciya ku tu xalis bikê, ew ê ji bo xwe muheyye dikê. Ku qencî kete qelbê te lez bike, xerabê ji şeytaniye wî meke. Ku nefsa emmare mutî'ê neket, bi mewtê bi tirsê newê tewbe ket. Bibêje Xwedê te tecella bûye, qiyamet li te vê demê rabûye. Tu îbret ji xelqê di ber xwe bigir, ew ê mal û cahê qe nef'ek nekir. Ji ew paşê lewmê li te ew diket, wiha renge îlhama xêrê diket. Li ser qenciyê mutmeîn jî dibit, we radî û merdî û kamil dibit. Eger ew ji rehma wî bêhêvî ye, bibêje ku rehma Xwedê hed niye. Ji Rebbê xwe gufranê telbe bike, bi tewbê tu paqij dibê her bike. Ji îsyanê ferde tu zû tewbekê, bi terkê gunahê di xwe pir nekê. Ew e tewbeya te peşîman bibê, ezim kê tu caran lê ewde nebê. Eda ke heçî ku li ser te hebê, çi heqê Xwedê bid çi yê Ademê. Mucerred bibe ger tewekkul heye, weger ne tu kesbê bike gunmeye. Eger dewlemendek qewî şakirî, çikê tu ji fiqra digel sabirî. Ji bo te gelek terzê ew çêtir e, welakîn bi heddê xwe derve mere. Li fi'la Xwedê î'tiradê meke, bi qencî xerabî ji behsê meke. Tu hingav Xwedayê xwe hez jê dikê, ku dinyayê bavê jê hez jê nekê. Ew ê cîfeê tu neşê terk bidey, wekî vane wesfê biçe der bidey. Ji min goh didêrê tu mewsûfê be, bi van û muhîbbê Xwedayê xwe be. Kesîrul heya be qelîlul eza, kesîrus silahî hemîdul eda. Qelîlul fesadu kesîrul emel, sadûqul lisanî qelîluz zelel. Qelîlul kelamî qelîlul fudûl. وقور صبور وبر الأصول. رضي شكور حليم رفيق هشاش بشاش عفو شفيق. نلوام سباب نمام حقود نمغتاب بخيل عجول حسود. محب لربه مبغيض له لطيف الكلام لمن تحته. قليل الخلاف وذو معذرات بإنصاف بمحسن السيئات. فريد بعيبه عن العالمين رحيم شفيق على الظالمين. تحلم بك بحدو بقياس وكيم كركت نبت جناس. اگر كنت أودي مقاطعتك تجانب ديان زائل بك. مبحث التعلم في سبيل الله. هینبونا علمê di rêya Xwedê de. Ji ilmê bixwîne heçî wacibat, hedisan û tefsîr û hem fiqhiyat. وهارنگ علمê علاجا dilê دگل صرف و نحو قراءت ولی. حچی کو دخوینه جبوی بخوین ج تدریس و رتبا دنرا مخوین. تو درس دده هم جبوی بده جبو خزمت و طمع و فخر مدى. مبحث وظائف الأعضاء السبعة. أعضاء حفتن خودي چكري کو پیسد بکی درگه آگری. لکسبا حرام چرا درد ده وديعا خدينا تضايع ده. حجي لائق رب وانا بك كشهدا ندن أو عتاب بك. حجي نعمة ويل تدانيا اوي بك هرك عبدينيا. جبو چتو في لعب لهويدك حچيكو بنفع چرادينك. اوي چاع فداياك بي بفكري دوي عالم عبرة جگري. تمتع دنيا يجي بكي او شكر ويكو نظر بينك. نظر كو حرام حجيكو بك جفهم وحفظ خو بحظدك. جهابو سماع وعزو حديث وهارنج قرآن نطقا ثليث. أو طاعة ويت محفوظ كي خبردان دنگ نچه گوه نکی. Ew e nef'ê ezmanê te ey Zekî ku carek bixwînê bi wî ilmekî. Weha renge Quran û we'z û zikir, hedîsan û emran û nehy û şukir. We hem pê bibînê umûrê dixwe ji muhtacî û bey û rehnê dixwe. Ew e taetê wî ku dayî nekey, derewan û fihşî û zempê nekey. Gelek ev mudirrîn nexusma lisan, ew e yê te waqi diket der ziyan. Zikê te taamê dixwê hel diket, di udwan de xûn û menî pir diket. Bixwînê tu tehsîlê taet dikê, bi yadî biçûkanê peyda dikê. Dibînê bi wî lezzeta xwarinê, weha renge bid'an û vexwarinê. Ew e taetê wî heramî nexwe, ji nehpariya zêdetir jî nexwe. Ew e nef'ê fercê cîma'ê bikê, weled jî bibin lezzetê jî bikê. Zînayê meke her ew e şukrê wî, welê çav û dil dê hifz kin ewî. Bi dest û piyana rida a Xwedê gelek meslehet jî ku nayên hedê. Bi destê heramê kîtabet meke, li nik zalimê ve qemeşiyê meke. Dile hakimê van tu tahir bike, ji rê ve dewayê li wê her bike. Mebhesu adabil ekl, Behsa edebê xwarinê. Xwedê ev taamê di xweş dane te, digel av û fêkî lîbasê li te. Tu bê şukrê manendê heywan mexwe, we bê mulheza wî tu tiştek mexwe. Bixwe tu ji bo quweta taetê, ne bo lezzet û kêf û pir şehwetê. Ji bo xwe hevalanê peyda bike, ji bo xwarinê paşî dest pê bike. Di berzadê paşî jî destan bişo, wekî ku bi kevçîk bixwî qet meşo. Li ser zadê rûne bi terzek edeb, piyê rastê rake û razê ne çep. Ne razê ne palda dema xwarinê, ne bêhiş be ba fexr û pir xwarinê. Hinek xwê di ber zad û paşê bixwe, heramê û tiştê bi şubhe mexwe. Ku goşt girtina te ji heramî bitin. Duayê te êdî qebûl nabitin. Heçî hate ber te tu pê razî be, gelek talibê tiştê xweştir mebe. Tu navê Xwedê bîne dest pê bike, wekî ku reha bûyî hemdê bike. Tu elhemd û îlaf û îxlas bixweyn, duayê di merwî jî bê hed bixwîn. Ji ewwel ve sar ke kela kel mexwe, ji nav hindê jorê firaxê mexwe. Serê xwe mebe ser firaxê tu car, tu bê terziyê qet mebîne diyar. Heçî ku li ber te hebe wî bixwe, li ber hem neşînê xwe zadê mexwe. Biçûk çêke Luqman û qenc hel bike, nezer balî Luqma hevalan meke. Bi nanê tu destê xwe paqij meke, bi kêrê û destek tenê ker meke. Heta ku tu luqma ewwel hel nekê, neterze tu luqma duwê çê bikê. Hilêne heçî hûr bûyî ber piyan, ew e mehre bêşek ji bo horiyan. Ji mêvanê ranê edeb pirtir in, ji bo te çi bêjim ji heddê derên. Tu rûne bira paşî avê vexwe, sê caranê bêhinde bi mihtin vexwe. Bi navê wî her carê dest pê bike, li nik axirê wan tu hemdê bike. Ji fêkî tu birhê bide ê şêrîn, ji bo te dewa in wekî hingivîn. Mebhesul Libas Libasê ji bo fexr û kibirê mepûş, mucerred ji bo taetê wî bipûş. Heramî û dîbac û qezber meke, bi wan taetê xwe tu berze meke. Mebhesu Adabi Salah Ji bo te Xwedê çêkirin ev nimêj, ew in yê nehêlin bibê tu qirêj. Tu erkan û şertê di wan debit bike, heman wextê wî hat û lez lê bike. Tu rabe nimişke bi qelbek kuşad, bi tirs û bi hêvî eya zerreşad. Bi te'zîm û heybet hudûr û heya, tedebbur bike di xwendin û hem dua. Gelek mînnetê hêlgire tu ji wî, ku iznê te daye tu daxêvê wî. Bike ro evê qalebê cewherê, bide wî Xwedayê ku ew çêkirî. Hîsab bike Xwedê te li wê hadir e, li yumna ye cennet li çep agir e. Bitirse neku qelbê xafil bikê, bi xwe xwe sezawarê qehrê bikê. Wekî ku reha bûyî dilşad be, li tewfîqê barî şukurdar be. Di pêve duayê di merwî bike, nimêja xwe jî her cemaet bike. Li ku dest dide bo te ev terzê qenc ku portalê xwe tu bike 25. Bi esah riwayet bûye 27. Çi xweş dewlet e nîmetek derbênext. Wekî ji ferdekî xwe reha bûyî tu, ji ferda di wê re muheyya be tu. Ji subhê heta tavê zikrê bike, ji bo xwe hec û umreyek kesb bike. Heçî ku me gotî bi dil guh bidê, ew e her riya te emanê me dê. Kelamek selîs e bi cih debd bike, ew e ê ji wertê te xaric dike. Xelîlê ku ev terz bidaet nebû, welê ew bi fermana exê xwe bû. Du sê lefzê gotin ji bo zarowan ku xwe pê vedin ew ji xerbaziyan. Ew ê navê lê danî Nehcul Enam welakîn ku pê muntefi' bin ewam. Eya waizê zul fesad û helak tu hemdê Xwedê ke ela ma hedak. Îlahî digel me bi lutfa xwe kê heçî ku sewab e muyesser bike. Me nespêrê nefsa me yê bed emel ew e yê me waqi diket der zelel. Çiqa ku dimînin di qeyda heyat digel me ew ê ke ku eynê necat. Nebê pêşî destê xwe meyrû siyah nizanîn em ê dê çi bêjê neşah. Di yewmul qiyame de dilşad bike, duyumna Muhammed me derbas bike. Gelek hêvî karê liqaya te yîn, me bê behr û muflîs nekê bendeîn. Me û daê babê hemî mu'minan digel ê ku bû me bibêjit duan. Efû kê îlahê bi sidq û sefa bibê cennetê tabi'ê Mustefa. Amîn welhamdulillahî Rabbil alemîn. لروح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وآله وصحبه وخاصة لمصنف هذا الكتاب وشارحيه لله تعالى الفاتحة معها الصلوات.